الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم. استر يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب وبذل أبيد وظهر دين رضي الله تعالى عنه وعنكم جميع إخوان المسلمين. قال رضي الله عنه: وإياك والظلم فإنه ظلمات يوم القيامة، ولا سيما ظلم العباد، فإنه الظلم الذي لا يتركه الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المبلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بحسنات كثيرة، وجاءتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأخذ مال هذا، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من سيئاته، فإن بنيت حسناته أخذ من سيئاته فطرحت على سيئاته، ثم يقذف به في النار. فإن وقعت في ظلم أحد فبادر بالخروج من التمكين من القصاص إن كان من المظالم النفسية، وبطلب الإحلال إن كان من المظالم الأرضية، وبرد ما أخذته إن كان من المظالم المالية. وفي الحديث: من كانت عليه لأخيه مظلمة فليستحل من قبل أن يأتي يوم لا دينار فيه ولا درهم، إنما هي الحسنات والسيئات. فإن تعذر عليك رد بعض المظالم حتى لم يتمكن بحال، فعليك بصدق اللجاء إلى الله تعالى والابتقار والاضطرار في أن يرضي عنك خصمك، وبالإكثار لمن ظلمته بالدعاء والاستغفار. وعليك بالذب من دماء المسلمين وأعراضهم وأموالهم في غيبتهم وحضورهم، كما تذب عن نفسك في ذلك كله. فإن من نصر مسلما نصره الله، ومن خذل مسلما خذله الله. الحمد لله. وإياك والظلم فإنه ظلمات يوم القيامة. Hindarilah akan perbuatan zalim, membuat aniaya. Arti zalim yaitu adalah meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, itu artian zalim. Fa inna dzulma dzulumatun yaumal qiyamah. Karena perbuatan zalim itu adalah kegelapan di hari kiamat. Di hari kiamat kena kadap orang tarang seorang kadap, karena ada perbuatan kita dalam dunia, ada perbuatan zalim. Wala siyama zulmal ibad, apakah lagi kita ada menzalim hamba manusia. Nah, makinnya ini Fa'innahu zulmul ladzi la yatrukuhu Allah, karena perbuatan zalim lawan hambanya Allah, la yatrukuhu Allah, Tuhan tidak membiarkan. Artinya pacang dibalaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala perbuatan zalim itu tadi. Di dalam hadis qudsi Allah berfirman, Ya ibadi inni harramtu adh-dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi
kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasautu fastaqsuni aqsukum. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa rajulin minkum ma zada dhalika fi mulki syai'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala abjar rajulin minkum ma naqasa dhalika fi mulki syai'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kamu fi sa'idin wahidin fasa'alu kullu wahidin mas'alatahu la u'tiyanna kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika fi mulki syai'a illa kama udkhilal mihyatul bahra. Rawahu Muslim. Ujar Rasulullah, ya ibadi, wahai hambaku, inni haramtu dzulma ala nafsi, bahwasanya aku mengharamkan perbuatan zalim atas diriku. Tuhan tidak pernah menzalim hamba, karena Allah mengatakan haramtu dzulma ala nafsi la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Matimam, wajib kita mengetahui nang wajib lawan Tuhan 20, nang harus nang mustahil 20, nang harus 1. Apa yang harus itu memperbuat sekalian mungkin, atau meninggalkan dia. Apa itu mungkin? Memberikan pahala orang beramal ibadah atau kadang memberikan pahala. Tasalah sidin harus lawan Tuhan. Memasukkan ke dalam surga orang paibadat, memasukkan ke neraka orang maksiat, harus lawan Tuhan. Memasukkan orang maksiat ke dalam surga, memasukkan orang paibadat ke dalam neraka, harus lawan Tuhan. Tidak ada nang disebut zalim, karena ujar Allah, inni haramtu dzulma ala nafsi. Kenapa? Karena harus lawan Tuhan. Orang bahuma harus aja Tuhan hasilkan. Buktinya bisa aja kada berhasilnya, harus kada wajib lawan Tuhan. Harus memperbuat sekalian mungkin atau meninggalkan dia. Itulah zat nang wajib ada, yang wajib ada, yang bernama Allah Ta'ala. Zat al-wajib al-wujud, zat al-wajib al-wujud, nang wajib ada. Imam ujar Abul Hasan Al-Mansur, Abul Hasan Asy'ari, al-wujud ainul mawjud, kan zat yang wajib ada. Siapa nang ada? Zat. Berarti wujud bukan sifat, bukan sifat, karena al-wujud ainul mawjud. Siapa yang ada? Ya zat. Siapa zat? Ya yang ada. Bagaimana adanya Allah? Tiada berpamulaan. Kalau berpamulaan, tadi mijani kada ada, kemudian ada, berarti ada nama andak. Kalau ada mandak berarti ada nama ulah. Amun Tuhan berpamulaan, ada nama ulah. Itu maksud tiada berpamulaan. Sedia adanya Allah. Apa arti sedia? Tidak ada awal. Tiada berpamulaan, tiada berkesudahan. Apa arti berkesudahan? Tuntung belajaran mijan hilang, berarti ada nang menyetup, ada nama alih. Nah, artinya amun berkesudahan
bisa mati, mustahil adanya. Itu makna tiada berkesudahan. Tiada bersamaan. Apa arti tiada bersamaan? Nangaran banda, sahalus apa aja banda, umpama tungau. Tungau kan halus, hayumu halus. Ada wadahnya, bila gatal pusat bisa tungau aja. Tungasai lawan minyak agas cari lampu zaman bahari. Wih, ini agas kada lagi, ya amta. Nah, itu contoh sekecil sahalus napa aja nenggaran banda pasti berhajat lawan tempat. Saapa banda itu saitu jualah hajatnya tempat. Ini tangan. Nah, ada kalau wadahnya. Amun bertempat berarti banda. Maka Tuhan mukhalafah lil hawadis, bersalahan, bukan kirim, bukan jauhar fard. Mukhalafatuhu ta'ala lil bersalahan bagi seluruh alam semesta. Fa kullu ma khatara bil bal fa Allah mukhalif lidzalik. Apa aja nang bisa kaina kada, mustahil Tuhan kayak itu. Fa kullu ma khatara bil bal fa Allah mukhalifun lidzalik. Itu artian mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Kada kawa dibayangkan. Karena kada kawa dibayangkan inilah lalu kita disuruh mengenal sidin dengan sifat. Dengan sifatnya aja nang ada dalilnya dan kawa kita memaham itu aja. Karena la ya'rifu kunhu illahu. Berdiri dengan sendirinya, arti berdiri tidak berhajat. Kada berhajat kepada nang maulah, kada berhajat kepada tempat. Karena mun berhajat berarti hamba, berarti benda. Mun berhajat lawan tempat berarti benda. Kalau berhajat berarti ada lagi nang di atas nang menyiapkan hajat mustahil. Ini nang dimaksud dengan adalah berdiri dengan sendiri. Bagaimana asa sifatnya, asa afalnya, asa zatnya mustahil berbilang-bilang. Wajib Allah Ta'ala asa dalilnya baharu alam ini sekaliannya. Nah, sampai 20 nang mustahilnya lawanannya 20, nang harus satu. Yang satu itu tadi yaitu adalah memperbuat sekalian mungkin. Artinya terserah sidin, hendak diulah sidin kah? Atau meninggalkannya, maka ada diulah sidin kah? Hendak dihujani sidin kah? Kada kah? Hendak ditumbuhkan sidin kah? Banih kada kah? Hendak dibuahkan sidin kah? Kada, terserah sidin aja. Itu artian harus memperbuat. Di dalam kantung ada duit. Lalu duit ini nengaran ampun kita, kemanakah kita menggunakan? Tidak disebut zalim karena ampun kita dalam Quran. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. Tatkala ayat ini turun, sahabat Nabi menangisan
kami kada sanggup ya hai Rasulullah, kami kada sanggup. Lillahi ma fis sama, lillah ay lillah milkan wa khalqan wa abidan, lam lil milik, milik Allah, khalqan ulahan sidin, wa abidan hamba sidin, apa aja nang di langit seluruhnya ampun sidin, ulahan sidin, milkan wa khalqan wa abidan lillahi ma fis sama, seluruh sekecil apapun nang di langit nang bumi itu ampun sidin. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu, jikalau kalian tampaykan apa nang di dalam hati kalian, aw tukhfu atau kalian sembunyikan, yuhasibukumullah, yuhasibkum bimillah, Tuhan perhitungkan, ada nilainya di sisi Allah, ada balasannya. Nang kita tampaikan ada balasannya, nang di dalam hati pun ada balasannya. Ujar sahabat, kami kada sanggup nang di dalam ini nah, kami kada sanggup. Qalbul mu'min baina usbu'in min asabi'ir rahman, kan disebutkan qalbul mu'min baina usbu'in min asabi'ir rahman. Makna zahirnya artinya tasarah Allah memutar balik keadaan hati kita, wayah ke ini, wayah ke ini. Nah itu hati. Matimang ngarannya qalbun. Qalbun itu maknanya berbalik. Sedetik tuh hati itu beda. Itu hati sedetik berubah. Nah di dalam ini hendaknya ngini nang kami kada sanggup, ujar sahabat. Yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Nang sidin hendak diampuni sidin karena kejadian di dalam hati ini terserah sidin, hendak disiksa sidin terserah sidin juga. Jadi ini ujar sahabat, kami nang kada sanggup, sampai turun ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hanya sahabat itu tadi senang, hanya gembira, karena nang di dalam hati bukan kemampuan, bukan kemampuan kita, nang di dalam hati ada sebuah i'tibar. Kan Ibnu Hajar ada dua, ada Al-Haytami, ada Al-Asqalani. Nang disebut bainal hajarain itu Syekhul Islam Abu Zakaria Al-Ansari. Jadi Abu Zakaria Al-Ansari punya guru ngarannya Ibnu Hajar Al-Asqalani, ahli hadis. Punya murid Ibnu Hajar Al-Haytami, ahli fikih. Jadi Ibnu Hajar Al-Haytami, Syekh Ramli, Syekh Rafi'i, kemudian Syekh Khatib Syarbini, ini murid oleh Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari. Jadi menurut riwayat i'tibar, apabila Ibnu Hajar Al-Asqalani ini ke masjid, hadir di masjid, nang lainnya kadawani jadi imam. Saking alimnya, presiden ulama di Mesir waktu itu kadawani jadi imamnya. Lalu pada suatu hari sidin hendak ke masjid nih, maghrib. Nah sebelum maghrib itulah ke masjid, melihat di muhara lawang tuh, lawang masjid di Mesir, ada orang berdagang rokok, mun berdagang wadai kan alaku oleh hal nih rokok. Nah
berdagang rokok. Lalu menurut riwayat Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ini talintas di hati, kenapa orang Tuhan ini berdagang di muka lawang masjid nang dijual rokok hapulang talalu benar nih kada tahu hukum lalu nih. Nah, kada lalu ujar nang mandikeng sidin tu wahali nang berjualan tu. Ujar Imam Ibnu Hajar wahalin apa mun kaya ini kada masuk ke masjid jadi imam. Kenapa waktu jadi imam ini sembahyang maghrib babacaan kan nyaring sunnah jahar nih banyaring bacaan nang tak tinggal bacaan suratul Fatihah langsung bismillahirrahmanirrahim, anggap lampanya langsung baca qul ya ayyuhal kafirun, Fatihahnya tak tinggal. Maka Fatihah ini patin rukun. Jangankan Fatihahnya sahuruf aja wajib memiliki tarusakan kada sah sembahyang. Itu Fatihah kan disebut rukun qauli. Kun sembahyang ada 13. Pertama niat, kedua berdiri betul, ketiga takbiratul ihram, keempat Fatihah, kelima ruku', keenam i'tidal, ketujuh sujud, kedelapan duduk antara dua sujud, kesembilan duduk tahiyat akhir, kesepuluh tahiyat akhir, ke-11 salawat, ke-12 salam, ke-13 tartib. Lalu terbagi 3. Ada ngarannya rukun hati qalbi niat, ada ngarannya rukun qauli 5 takbir, Fatihah, tahiyat, salawat, salam. Sisanya rukun fi'li. Jadi harus bisa tahu rukun nang mana harus bisa membedakan ngini wajib, ngini sunat abad, ngini sunat hayat, harus bisa. Jadi tahu nang ini wajib mun tinggal makmum sadar nih tahu, lalu makmum bisa menagur subhanallah. Bisa si makmum. Nang ini tadi tinggal suratul Fatihah. Kada tuntung salam nih. Kada nang walinya menagur nih. Lalu ada murid sidin nang seikong wani. Bahasa kitanya guru pian tadi sembayang tinggal Fatihah. Tinggal Fatihah. Kenapa? Ujar sidin asa kada mungkin tertinggal Fatihah bujuran. Nah, kenapa maka tertinggal Fatihah? Mun kita tertinggal nang umpamanya nih napa tahiyat awal wajar aja. Nang ini Fatihah tertinggal parah benar. Nah, lalu ujar nang murid nang ini tadi, kenapa pian maka sampai tertinggal Fatihah? Apakah pian ada bisi dosa? Nah, ada muridnya nang macal nih betakun gitu. Bisa pian tagawi dosa nih ada. Ujar Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, dari tengah malam bangun ini sampai subuh, sampai zuhur, sampai asar kada ada juga nih. Asa kada ada juga nah. Ingat-ingat panglah kok ada lagi. Lalu ujar Ibnu Hajar Al-Asqalani Syekhul Islam nah, ujar sidin nang ada kayak itu aja tadi ada hati nih menggarunum orang dagang ruku muhara lawan masjid tadi. Nah, itu aja. Nah, ujar nang murid bisa ini datangi keluar.
anyar melihat lawan nang badagang rokok. Ujar nang badagang rokok nang ini tadi, mana Fatihah pian tuan guru? Langsung jadi sambat nah. Ujar tuan gurunya, anta sal'atal Fatihati, ikam kah nyuntan Fatihahku? Langsung aja pulang kayak ini, maka kali ingat membaca Fatihah ikam karena nyumputnya. Ujar nang berdagang rokok, pian duduk di sini berdagang rokok. Nah, tuan guru suruh berdagang rokok. Nah, datang orang nukar rokok. Nah, iringi ujar nang berdagang ini pian tuh iringi itu orang nang nukar rokok tadi mbah diiringi. Lalu orang tuh ngisap ke rokok. Sekali mengisap ke rokok langsung muak. Nah, muak. Mbah muak babulik pulang nukar pulang sebuting lain pulang ngarannya. Nah, kan ngaran rokok banyak. Nah, ada nang larang apa? Pak Haji Samso. Nah, ada lagi lagi itu adingnya. Ada tapi nggak ngarannya juga. Nah, nukar nang lain pulang. Mbah nukar bulik orangnya iringi pulang. Mbah meisap muntah pulang, muak pulang. Lalu babulik pulang yang ketiga. Nukar pulang rokok nang lain supaya sempurna nah. Nah, nukar rokok sempurna. Karena ada bacaannya dalam kitab itu sempurna kan ada. Itu kita aja ngaran nih. Lalu bulik. Tangnya melikat pulang mengisap muak pulang. Lalu Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani manakuni, wahai anak muda, aku itihi ikam nukar pertama rukuk mengisap muak. Nang kedua muak pulang, nang ketiga ini nang muak pulang apa kisahnya? Lalu ujarnya nih, ulun ini baniat hendak ampeh baruku, jadi nukar rukung ini mengisap langsung ke hendak lagi ya muak tadi. Nang lain bisa juga mengisap nukar rukung itu ambah tak isap ampeh juga sampai ketiga macamnya neng kada hendak lagi berukuk. Datangi nang berdagang rokok kayak apa kisahnya? Ujar nang tukang dagang rokok, aku ini hendak mengajar kada berilmu, hendak macam-macam kada ahlinya. Nah, cuma aku kayak itu aja nah ada duit nukar rokok kayak itu aja. Tang malam aku beribadat lawan Allah, ya Allah jadikanlah rokok ini penghabisan diisap oleh orang nama isap. Didoakan sidin supaya ampih orang merokok. Itu ngintuh aja dengan kebisaanku berdoa ya. Jadi bila orang mengisap rokok sidin ampih berokok. Tak isap sempurna ampih, tak isap apa lagi tah? Nang cap kuda tah banyak. Nah, burul tah. Nah, ampih juga. Aku bisa ngini aja sidin. Nah, kita ambil syahidnya tadi hati tadi. Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani alim. Tatkala itu ada terlintas hara orhatan sumbayang Fatihah hilang. Fatihah hilang. Ngini ujar sahabat kami nang kada sanggup. Kami ini nang kada sanggup menjaga ngini nah. Matimam dalam Quran ittaqu ba'dadh-dhon. Allah itu di dalam ittaqu ba'dadh-dhon. Nah, sangkaan aja timbul geritik di hati itu, hati-hati. Kenapa? Inna ba'dadh-dhammi ismun. Kalau nang di dalam ini tadi tak keluar, ini ismun kabir. Dosa. Kalau masih di dalam kada tak keluar, ini menjadi hijab. Nah, ismun ini tadi amun tak ucap. Kalau kada tak ucap ini nang mendinding asa nyaman baik timbul kada nyaman lagi, itu ada di hati yang kada bagus. Ada sangkaan yang kada bagus. Itu aja penyebabnya.
apalagi lawan Allah Ta'ala. Nah ya Allah, ulun beribadat, ulun baca yasin, ulun baca waqiah, ulun baca tabarak, ulun bahuma, maka kayak ini ya Allah ulun ngalihnya beruku umpama ada kalau hati itu jahat sangka lawan Tuhan maka ngalih ulun, maka ulun sudah baca idza waqa'atil waqiah, pada maknanya jauh benar. Apabila sudah terjadi kiamat, maknanya waqiah itu kiamat. Laisa liwaqatiha kadhibah, kiamat itu pasti terjadi, kada karampur kada. Waktunya bukan karampur. Di situ nampak khafidatur rafi'ah, nang mana pacang khafidah hina, nang mana pacang jadi mulia rafi'ah. Itu maknanya tafsirnya. Tapi pada kan orang amaran sugih padahal maksud kiamat. Nah kiamat, tapi intinya empat aja. Apa itu ma tumnun, apa itu ma tahrusun, apa itu ma tashrabun, apa itu ma apa syutingnya tak? Nah di situ aja sebenarnya empat buting. Apa itumnya tak? Nah, jadi sudah kita paham artiannya harus kada wajib lawan Tuhan. Kada wajib. Karena tidak ada nang wajib. Lawan Tuhan kada wajib riayatul aslah, riayatus salah kada wajib. Umpama orang ini hanyar lahir kada sing dosaan, timbul ada penyakitnya nang ini mudilnya banget benar. Ada nang hanyar lahir kepalanya kayak inanan halus Jepang, karena kan ini kan tahu inanan. Nah kayak balik kepalanya. Nah ada nang parutnya nang kono, padahal kada sing dosaan. Kenapa lawan Tuhan riayatul aslah itu kada wajib? Lain Mu'tazilah. Kalau Mu'tazilah mengatakan lawan Tuhan itu wajib riayatul aslah, itu Mu'tazilah. Ahlus sunnah kada menentukan lawan si hamba ini sesuatu nang paling bagus kepada si hamba nang ini apa ngarannya inyaning kada sing dosaan, ujar tadilah wajib, ujar Ahlus sunnah kada, ujar Ahlus sunnah kada, harus aja lawan Tuhan. Lalu keyakinan kita nang napa nang Allah tentukan, ketentuan itulah nang paling bagus. Itu ngarannya maqam ridha. Kenapa jadi ridha? Karena kita mengetahui asas sifatnya. Nang bersifat iradat Allah. Apa arti iradat? Ma'atur, menentukan, itu Allah. Nang ditentukan Allah, kita, yaitu tugas kita taslim dan ridha. Lalu meyakini napa nang Tuhan ketentukan itu ketentuan paling bagus, paling bagus. Jadi perbuatan zalim lawan Tuhan tidak ada. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Napa nang diperbuat Tuhan tidak akan ditanya, karena tidak ada perbuatan zalim lawan Tuhan. Nang ditakuni itu kita, wahum yus'alun. Nah tadi ujar Tuhan, ini haramtu dzulma ala nafsi waja'altuhu ay waja'altul dzulma bainakum muharraman. Ku jadikan perbuatan zalim itu hukumnya haram. Fala tadzalamu, jangan saling berbuat zalim.
Jangan saling berbuat aniaya. Jadi hindari perbuatan zalim, karena kezaliman itu kaina kadep di hari kiamat. Fa innahu dzulumatun yaumal qiyamah. Karena Tuhan kada membiarkan perbuatan zalim itu pasti dibalas oleh Allah. Ada dalam hadis napa? Doa orang dakwatul mazlum la turad. Doanya orang kana zalim kada ditulak Tuhan, artinya kabul sekalipun muntung orang kafir. Orang kafir. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المفلس من أمتي ما يأتي يوم القيامة حساتيرا. Ujar Rasulullah, sungguhnya orang nang muflis, orang nang bangkrut, nang bujur-bujur bangkrut, pakai taukid inna, pakai isim ma'rifah ulang, innal muflisa. Orang nang bujur-bujur bangkrut itu daripada umatku ujar Nabi, yaitu man, orang yang ya'ti yaumal qiyamah, kainanya dibangkitkan oleh Allah di hari kiamat, setelah terjadi kiamat. Karena sebelum apa-apa lalu ditiup trompet matian sebertaan. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Ada yang kada mati illa man sya Allah. Ini ada yang kada mati seperti hamalatul arash, malaikat Jibril, kada mati. Kemudian setelah mati seberatan pasaika mempisah beratan mati. Nah lalu summa nufikha fi ukhra, ditiup ulang nang kedua. Fa idahum qiyamun yanzurun. Berdiri hidup sebertaan. Nanggaran takajud bangkit. Buka tapacul sebertaan apa tah? Apa? Kain kapan ya tati lanjang seberatan buka. Inilah nang ujar Rasulullah, hufatan. Hufat kada sing sandalan, uratan kada sing bajuan, gurulan pulup sabartaan. Nah gurulan kada basunat sabartaan, bangkit dari kubur. Ada yang mengatakan yaitu dengan pakaiannya ya kain kapan tadi, tapi kaul nang mu'tamad mengatakan bahwa nang yaitu tadi sesuai hadis yaitu uratan. Kenapa? Matimam orang mengubur tadi najar tadi kan dipacul. Jadi ketika tabangun tadi langsung buka ngeren buka takajud. Nah kada sing bajuan lagi tati lanjang sabarataan. Nah tati lanjang sabarataan. Lalu ujar Siti Aisyah, ya Rasulullah, supan ulon mun kada sing bajuan ada nama itihi. Ujar Rasulullah, kada ada lagi nang sawat anak maitihi ampun kawan, kada sawat lagi. Kenapa? Masing-masing sibuk lawan keadaan diri salamatkah kadakah. Yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummi wa abihi wa sahibati wa bani likulli imri'in minhum sya'nun yugni. Setiap orang ada mempunyai pikiran, nang pikiran itu yugni yakfi, nang mencukupkan ya, sehingga kada pikiran orang lagi selamat ka aku kayak itu aja lagi kada sawat lagi han umiti amun orang likulli imri'in minhum sya'nun yugni. Ada nang lamas,
ada nang sampai hidungna hongak-hongak, ada nang sampai sini paluh, ada sampai sini, ada nang babayanya, ada nang kada sing paluhan, ada nang langsung ngitik dalam surga kada tahu hisab. Ada juga tahu hisab cuma dapat payung, nang dapat payung tuh 7 aja, kada ditabut sebuting hapulang kita, aduh. Nah, nang 7 sabatun yudhilhum yawma la dhilla illa lilluh nih, kada ada buat. Jadi mati pasti, dalam kubur pasti, dibagikan pasti, dihisab pasti. Ya kalau biar tukang talqin ya, annal mauta hak tu pasti maknanya. Wa anna nuzulal qabri haqq, wa anna al-ba'sa haqq, wa anna al-hisaba haqq, wa anna al-mizana haqq, wa anna as-salata haqq, wa anna an-nara haqq, wa anna al-jannata haqq, wa anna as-saata atiyatun la raiba fiha. Kiamat itu pasti, kada diragukan lagi. Wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Tuhan pacang membangkitkan kalian dari dalam kubur. Ayab'atsu man fil qubur wa nastaudiukallaha, itu barisnya. Wahai si mayit, ikam kami titipkan lawan Tuhan, atau bahasa kasar ikam kami sarahkan lawan Allah. Nah kaita. Jadi wa nastaudiukallah bemandak, jangan bersambung. Mun bersambung kada paham makna ngantuk. Kan wa nastaudiukallahumma, maka am daur nih kan nastaudiuka kanya si mayit, Allahumma anisakul anis. Nah itu demir khitab pulang nih. Nah bisa salah makna orang. Jadi wa nastaudiukallah nyar Allahumma ya anisakul wahid, ya sahiba kulli farid, ya anisa kulli, wahai Allah yang menghibur, yang menjinakkan orang nang sarunganannya dalam kubur. Ya sahiba kulli farid, wahai Allah yang menemani orang nang sarunganannya dalam kubur ini. Nah itu maknanya ya sahiba kulli farid, anis wahdatana wa wahdatah. Ya Allah kami nang tertinggal nang kematian hibur ya Allah. Wa wahdatah, inya nang sarungan dalam kubur pun hibur juga. Itu maknanya. Nah datang banyak bau pahala nih, dibangkitkan banyak benar pahala. Bihasanatin, isim nakirah, jamak muannas. Lalu kathiratin kulu jam'in. Nah muannas lalu kathiratin, nah pahalanya banyak. Hasanat nih sudah banyak maknanya, kathiratin pulang. Nah ada taukidnya nih penguat, nah naatnya nih yang banyaknya. Wa ya'ti wa qad daraba hadza, lalu inya kainana dibangkitkan Tuhan di padang mahsyar. Wa qad daraba hadza, inya suah memukul ngene. Wa qad syatama hadza, inya suah menyumpahi ngene. Wa akhadha mal, ini mengambil harta ngene. Inya ngene ngangkat tanah ngene, ini ambil sandal ngene, ini nah macam-macam banyak benar nih. Fayakhudhu hadza min hasanati, lalu mereka nang datang terima ambil daripada pahala inya. Nah inya pak ibadat juga, habis pahalanya diambil orang. Wa hadza min hasanati ya'khudhu hadza min wa hadza min hasanati, diambilnya. Fa in faniyat hasanun, habis sudah pahala, habis nih. Nah habis nih bohong banyak cuma si nangaran kita bohong situ seberata nukar rokok bani, nukar apalagi bawang bani,
habis saya tadi paniat hasanatuhu nih habis nih. Ukhidha min sayiatihim, lalu diambil dari dosa-dosa mereka. Siapa nang suah kita sakiti, suah kita ambil, suah kita sambati, dosa-dosanya diambil. Ukhidha min sayiati, faturihat, maka dilemparkan, dibuat ala sayiati, di tempat kejahatan nang orang nang katuju berbuat zalim tadi. Pahala habis, dosa orang tak kasa orang, dosa orang tak kasa orang. Nah, summa yuqdabu bihi binar, kemudian dilemparkan dengannya ke dalam api neraka. Titik itu hadisnya sampai situ aja. Nah, ujar arwah guru, ujar sidin, ujar orang nang kawa dipercaya, ujar sidin pulang. Ujar guru Kasful Anwar, guru Asful Anwar itu setiap malam, ujar sidin, aku minta rila berilaan lawan umanya si Asad, kan anak sidin ada kalau Muhammad Arsyad. Nah, jadi disebut mamanya si Asad ya sidin, karena wayah-wayah kada pas napakahnya nih. Terkadang napakah nang wajib tajulung tukarkan ka iwak tamakan. Nah, tamakan wayah-wayah mulai pemulaan kawin sudah berbuat zalim, papadah jujuran, nangaran jujuran tuh ampun bini duit itu harau tukarkan nang kuitannya ka tilam kita tukang pakai. Nah, salah andak ngarannya nih. Lalu wayah ini nah diulahkan jalan nang wajibnya aja janang 100.000. Nang itu tadi artinya ngintu pemberian aja, itu kan jadi masalah lagi. Tatukar kata makan kan jadi masalah lagi. Itu nang 100.000 ini nang kada boleh. Nah 100.000 nang ini. Anda pun nang lalakian ini ngaran ba ilmu, laku jeknya kada bagus, laku inya imbah kawin bukah lari kada kau nuntut tamnya 100.000 aja nang 20 jutanya hilang, lalu sambate dengan mahar 20 juta, berarti tamakan ampun hak bini. Lalu ujar guru Kasful Anwar, aku tiap malam jasirin barilaan lan umanya si Asad lawan mamanya lawan bini sidin. Nang bakisa arwah guru nang ndak sambat sidin orang nang kawan dipercaya, yaitu arwah guru Padang. Nah arwah guru Padang arwah ayah guru syukur. Nah, mulai beisukan sidin sampai kemarian dia sekolahan aja. Nah, nyar bulik kada bisi rumah sidin, kada bisi rumah dinas aja. Nah, di rumah dinas. Lalu guru oton nah, cucu oleh guru Anang Sya'rani, anak oleh Haji Bawai. Lalu papasan
lawan guru tasrifin ujar sidin padahi guru syukur tanah sidin hendak maulah rumah di mana buka kayak apa panjang berapa diulahkan sampai kan ujar arwah ayahnya menyahuti nyaman sidin aku di rumah dinas itu kada ada hak lawan jiran tetangga sidin kada ada amun kada talaksana hak jiran tetangga ngene sidin zalim aku kada bisi jiran sidin aman benar sidin. Nah itu alasan padahal ketua moe ya kala sidin apalagi di NO ada juga kemudian mana lagi pohon beringin ya juga tapi kada sing kada bisi rumah Nyembah meninggal sidin lalu nengaran rumah dinas nang dinasnya kada ada lagi hendak diambil bahari lalu nang diulahkan rumah nah di kampung Melayu itu tapi arwah duni nang kada hakun nah arwah duni pada rumah dinas itu kan banyak dibeki juga arwah duni nang kada hakun sampai meninggal dunianya kada ini dia mesti situ lagi sampai weh ini orang bahari itu saking kadawaninya berbuat zalim tadi. Arti zalim tadi meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Habis sudah pahala harus dosa orang pulang tak kita. Titik. Fa in waqa'ta fi zulmi ahadin fabadir bil khuruj minhu bitamkini minal qisas in kana min madhalimin nafsiyati. Fa in waqa'ta apabila kita tagawi asalnya jatuh bang gugur namanya tagawi fi zulmi ahadin menzalim seseorang kayak apa fabadir maka lakasi olehmu bil khuruj dengan keluar minhu min zulmi ahad tadi lakasi melepaskan diri kayak apa bitamkin minal qisas in kana minal madzalimin nafsiyah jikalau adalah kezalimannya itu jiwa nah membunuh orang umpama nah kayak apa khurujnya bitamkin dengan menyerahkan nah daripada kisas artinya menyerah nah untuk dilaksanakan kisas wal udhuna bil udhuni wal juruha qisasna wal ampa bil anti wal aina bil ain amun hidung orang tasayat sayat yo hidung wal udhun talinga nih tasayat talinga orang tatak talinga juga wal aina bil ain mata kayak itu juga nah wal juruha qisas lu melukai orang pang sakilan lukai juga sakilan sak dalamnya nah itu tamkin ngarannya nah tamkin Imam di Makkah itu jarang ada orang bakalahi betimpasan kenapa kisas mun betampar kada kau mangkisas kada ketahuan kayak apa gancangnya tamparan nah kada ketahuan gancangnya tamparan itu tadi Imam disebutkan kan babil qisas hayatui ya ulil albab amun hukum kisas tuh dilaksanakan damai benar
hayatun, kehidupan tentram damai. Kenapa? Nyuntan kadawani nah pacang tatak tangan natak hidung orang kadawani pacang tatak orang juga hidung, natak talinga kadawani, natak tangan kadawani pacang tatak orang juga. Nah mati imam hayatu ya ulil albab itu mun adalah madzalim nafsiyah. Wa bitanabil ihlal, minta halal in kana minal mazalimil irdiyah, jikalau adalah kezaliman itu bentuk harga diri tasambati macam-macam. Ta irdiyah ngaranna tasambati, nah tahina orang itu wajib kita, oh no aku minta halal banyak benar na tasalahan andika tasambat macam-macam tahina macam-macam. Nah itu caranya nang pabadir bil khuruj nah wa biraddi ma akhadtahu in kana minal mazalimil maliyah, dan mengembalikan membulikakan napa na engkau ambil mun ngintu kezaliman bentuk harta. Tak ambil sandal, tak ambil tapir, tak ambil macam-macam, tak ambil duit orang. Harus dibulikakan. Itu ngadanya badir bil khuruj. Wa bil hadis, ada dalam hadis, man kanat alaihi li akhihi madlamatun falyastahilla min qabla an ya'tiya yawmun la dinara fihi wala dirhama innama hiya alhasanatu wassayyi'atu. Siapa ada atasnya lawan saudaranya itu perbuatan zalim, baik bentuk harta, tasambati, tagibahi, macam-macam, tahina, macam-macam, fal yastahilla min, hendaklah nya minta halal. Nah, minta maaf sebelum bahwa datang oleh suatu hari yang di sana tidak ada nilainya lagi dinar, tidak ada nilainya lagi dirham, kada payu lagi duit. Innama hiyal hasanatu, di sana pahala aja lagi lawan dosa. Sebelum itu nah hendaklah ada kalau dalam Riyadhus Shalihin kitab taubah, at-taubatu wajibatu min kulli dhanbin fa in kanat al-ma'siyatu baina wa baina Allah fa syurutu thalathatun. Nah, syaratnya 3. Nah, kemudian in kan baina wa baina khalqihi fa syurutu arba'atun, 4. Namun lawan Allah 3 aja, mun manusia 4. Nah 4 ngin nangalih minta halal ngintu nang berat. Maka at-taubatu wajibatun min kulli dzambin, at-taubatu wajibatun. Jumlah ismiyah kan itu. Nah, wajibatun min kulli dzambin, pakai kulli kemudian dzambin nakirah, dari seluruh dosa kecil dan besar, itu maknanya. Fa in ta'addara 'alaika raddu ba'dil mazalim, amun kada kawa panglawan kita membulikakan sebagian kezaliman tadi, hatta lam yumkin bihalin, sehingga kada kawa sama sekali membulikakan. Fa'alaika bisidqil laja ilallah, maka bujur-bujur yaitu menyerahkan lawan Allah, wal ibtikar, bahajat lawan Tuhan, wal ittirar, dan meminta lawan Tuhan, fi ayyurdi anka, supaya Tuhan membuat ridha daripada engkau. Nah, supaya Tuhan membuat orang itu ridha tanawan khasmaka, akan orang nang engkau musuh, ayyurdi anka khasmaka,
wal bil iksar, dan dengan memperbanyak liman zalam, bagi orang yang engkau zalim, biddu'a, dengan doakan dan memintakan ampun. Hendaklah dalam dalail fa in kanatil ma'siyatu apa Allahumma inna li dzunuban, ulun ya Allah banyak bisi dosa, bainaka wa baini wa bain, dosa lawan pian ya Allah, wa dzunub bima baini wa bain, ada juga dosa lawan makhluk nang lain ada. Amun dosa ulun lawan pian ya Allah, ulun minta ampun. Amun ada dosa ulun lawan makhluk pian ya Allah, ulun minta pian membuat mereka itu redha lawan ulun. Nah, lalu di sini ada sebagian kitab menjelaskan mereka menyerahkan baduhul orang tuan ya Allah, amun ada orang tasalah lawan ulun, tasambat ulun atau apapun, ulun ridai aja orang itu, ulun ridai aja orang itu ya Allah. Lalu ulun ini bukan napa-napa, jadi kada hendak berdapat pertemuan ulun, kada hendak hati ulun ini rusak ya Allah, karena mun melihat pulang orang menyambat ulun hati ulun rusak, jadi ulun kada hendak takat tapi hakun pertemuan, karena menjaga hati, jaga hati ini lebih wajib ya Allah. Nah, kaina di dalam itu kitab dia kaina di hari kiamat. Lalu ujar Allah, wahai si A bin si A, kamu hendakkah surga ini? Hendak pun. Hendak masuk itu syaratnya nang ini nah, ampuni lo ridainya. Lalu yang rida pada nah itu nangaran pian aja ya Allah, nang mau urusnya ayur dia. Nah, anka khasmaka, itu contoh. Ada dalam kitab itu penjelasan. Nah, Tuhan kena nawari, kamu nak masuk surga ini kah? Enggih, tapi syaratnya ampuni itu nah. Nah, ujar Tuhan, itu nang dimaksud ayur li'anka khasmaka, dan wabil ithar liman dalam tahu bid doa wal istighfar. Karena pahala kita pacang diambil. Siapakan berdahulu? Siapakan ini paket si anu, paket si anu, siapakan dulu. Kayaknya ambil nah julong bener lagi, nah julong bener aja lagi. Mun kayak itu caranya banyaki ibadat nang gonol pahala aja. Cari ibadat nang gonol pahala, diantaranya duduk di majelis ilmu, gonol pahala. Di antaranya lagi menyembahyangkan orang mati, karena ujar Rasul, siapa menyembahyangkan orang mati diberi pahala seperti gunung Uhud, sakirot diberi Tuhan. Bila umpat pulang ke kubur diberi pulang sakirot. Lalu sahabat bingung, apa tuh kirot wahai Rasulullah? Ujar Nabi, kirat itu seperti gunung Uhud ganalnya. Nah, seperti gunung Uhud ganalnya. Dan lagi tuntung nang kepakaran kabilah kah? Cuma nanggaran wirid itu rutin. Tuntung sembahyangkan katanya, astaghfirullah li walil mu'minin wal mu'minat. Ini mengamalkan hadis Rasulullah. Wabda binafsika summa anggayika. Mata ada hadisnya. Oh kama qala Rasul, dirimu hanya nang lain, yang sabrullah li aku dan orang beriman nang lainnya. Kita membaca sekali astagfirullah li walil mu'minin, ya Allah ampuni ulun dan orang beriman lakian ginian. Orang beriman itu banyak.
Sabarapa orang nang beriman ini saitu diberi Tuhan pahala. Berapa ikong orang beriman? Lakian binian Indonesia aja berapa? Belum saduniaan. Itu saduniaan. Apalagi Allahumma firli ummati sayyidi, ya Allah ampuni seluruh umatnya Rasulullah ngene. Nah umat Nabi sampai hari kiamat tetap buat mulai zaman sahabat sampai hari kiamat umatnya Rasulullah dibintakan ampun sabarapa jumlahnya saitu diberi Tuhan pahala kali 11 umpamanya. Nah sebenarnya limpuar, nah kindai limpuar. Nah kindai limpuar. Jadi cari pahala nang dobol, pahala nang gonal. Hendak lakas habis pulang cari dosa nang gonal-gonal. Nah pak dosa nang gonal dalam masjid bepandiran urusan dunia. Sakalimat aja nih dalam hadis disebutkan 40 tahun ibadah kita runtuh. Yang kedua di majelis ilmu, apalagi dobol mana masjid mana majelis ilmu umpama. Nah nang ketiga dihiga orang mati. Oh kisah betunggu nih malam orang meninggal di rumah menunggui haro kisah paloy. Nang keempat di pakuburan. Betunggu kubur haro nah sambil ngopi sambil berukan sambil kisah macam-macamnya tadi. Sabatik pandir dunia di pakuburan tadi runtuh ibadah 40 tahun. Dalam musnad Imam Ahmad hadisnya di situ andaknya 4 macam. Jadi hendak menglakas habis ngento tadi. Nah hendak lakas habis. Wa alayka bidzabbi an dima'il muslimin wa aradihim wallahu subhanahu wa ta'ala alam bissawab. Mudah-mudahan mubarak amal dunia dan akhirah, mati beriman husnul khatimah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ila yaumiddin. Allahumma anfa'na ma 'allamtana, Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilman ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min hali ahlina nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbika ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwata illa billah. Minta ampun, minta ridha, minta halal dunia dan akhirat. Subhanallah.